Pa ti da mi pomoć u obrtu. Relíquia. Ai. Mi s tom veselo Ovi kaj se bove? Ajde, odimo. Ideme. To je spremno Danska četa, da napravi stapnice gore. Ne samo... Nekoj treba da precika. Ajde vidim. Dođimo nam, Danska četa. Dobro, nema 10 polnih kontejneri. Dobro. Точно за sada. Teško pedemo neko da ga probije. Onda nadole poslije tri patike patiš. Dobro jutro. Ja ne podnosim. Kako je? Dobro, ako si izmizga. Zdravo.
Hvala na Bogu. Došli si. Иванец, къде си тушова? Дай, Господа, да се помоли, Господи, за душата на починавте Твой чеда Христе Боже наш, и Тебе слава осилаем от Сина и Святому Духу, ниже и пресни во веки веков. Смертно сотвори создави человека, землю во землji создаком се землji тожде поидем, яко же поврелие си создав ми реки ми, ако землje се земля отидеши, а може си человеци поидем. Надгробно ридание твореще песен, алилуя, алилуя, Богородиц ми матер, света песник возвеличи. Дуси души праведни восхвалят Тя, Господи. Дуси души праведни восхвалят Тя, Господи. Дуси души праведни восхвалят. Господи, да се помолиме на Господа. Даме сандата на Царство небесното Божие на греховите, от Христа безсмъртниот Цар и Бог наш, просиме. Подай, Господи, Господи, Твой чеда, Христе Боже нашите, слава отслагамо, Слави Божи, даме сандата на Георги, и сотвори вечная память. Така, Джеронимо. Много ладно.